Cyfres Babs a Benja. Y Lleidr. Amser mynd i'r gwaith. Bore da, Flori. Bore da, Pari. Diwrnod braf eto. Arch farchnad. Mae pawb yn mynd i'r gwaith. Mae hi'n fore braf eto. Bore da. Mae hi'n fore braf. Ydy, braf iawn, Pari. Dwi eisiau mefus ffres, please. Mae pawb yn brysur yn siopa. Mae Pari popeth yn helpu. Dyma chi, counter rhif 5. O, dim mefus, bocs gwag. Does dim mefus yn yr arch farchnad. Bobl bach, dyna od. Ble mae'r selsig? Mae mam eisiau selsig i ginio. Dim selsig? Dyna od. Does dim selsig yn yr arch farchnad. Bobl bach, dim mefus a dim selsig. Mefus counter 5, selsig counter 8. Dyna od. O, Lleidr, y blwch hyd. Oes Lleidr yn yr arch farchnad? Ble mae'r blwch hyd? Ble mae'r mefus a'r selsig? Lleidr. Od. Od iawn. Ble mae'r mefus a'r selsig? A ble mae'r Lleidr? Caiwch y drysau, Lleidr yn y siop. Bobl bach, dyna od. Rhaid dal y Lleidr, caiwch y drysau. Na, dim mefus. Na, dim Lleidr. Na, dim selsig. Na, dim mefus, dim selsig a dim Lleidr. Agorwch y drysau. Dwi eisiau papur tŷ bach, please. Mae'r papur tŷ bach ar gownter rhif 3. Mae Wncl Oli eisiau papur tŷ bach. Bobl bach, ci ydy'r Lleidr? Wel, dyna od, ci drwg. Ci drwg ydy'r Lleidr? Wel, dyna od. Caiwch y drysau, Lleidr wrth gownter rhif 4. O na, Lleidr wrth gownter rhif 4. Rhaid dal y Lleidr. Ci da. Da iawn, Benja, a da iawn y blwch hyd. Da iawn y ci drwg. Da iawn, Benja, a'r blwch hyd.